lakha phone number rongkhang constituency aro langhan PS along niphai chiti narkep surhinira inkorai hini ani kangsam apor porphai hinira achitim apor pen APSLC asong japu JI kathar lapen ari sanghor tumpe mai inipon 6 schedules lapen mass training program si padong 5 number rongkhang president lidong constituency mai kipahe rongkhang adang kapre polling BJP Congress ASLC party Haroketom APSLC party lapen Congress senior most Dilip Beta APSLC party long open alang ni kanije APSLC open tangkalong oji matik lang oji Mangting Teron nili longri kacimot ajoni si APSLC open kopi alang ni kanije pon Mai along 6 schedules alam APSLC asong japo atumpen rat atumapan hampachini tekang bangso amay along alisa ko aman pen tiriti atumpo JI katha APSLC spokesperson Antong Jitaka Vikram Hanse Sakiri Rongkhang AFDC pen Ongdu Atom Japo Atom Chitongdun West Karbi Anglong pen Gretson Timu News 18 Diku Rohan Be BJP pen Rohan Be Polimon Teron BJP pen Sondro Kramsa दिया था Sondro Kramsa कांग्रेस पेन हेमफू Kramsa अलग बीजेपी पेन हेमफू Kramsa बीरेन Kramsa बीजेपी पेन और बीरेन बे अलग बीजेपी पेन जॉय बे अलग बीजेपी पेन Protima Hansepi BJP pen Itu orang ngasih menit 2 menit proxy lah ang mau patang po. Lasi loke pakrabin jenang deh ho. Oke cengsi bangke dak lang haralong litum rongkhang constituency committee patir titen litum APSLC kangdang amai kapato panalong mai cari por mai hem poke hai lapen APSLC asong long tiri tiamai poke hai jai katha lapen kecenglok ini tu makong cun bang ke hai sarkiri dan hapen kecenglok tiri pia long asong japo lapen asong japi lapen pas tame LC komiti long pen amei pula pen kong cun bang pen kecenglok song japi lapen ahin a constituency pen nang cetong dun mei pul kong cun bang lapen song japi lapen pas tame remaining a secretary ake hai pi kita kam sapi pen kecenglok Dimending along kedoan asong japi etum lapendang na cetong dun pini pia purun riso nimso lapen pini na kedun mi na cetong dun mi asong japi lapen naklinang par kato kami pani lam jai jia thang etum phan ningak long sipen dead long ri he kaching hona kardo pajeri long kardo lapen dong etum Ili keceng sialam pini ketang ponjia bangga hello. Ili tumpan make nanga pilu ponalam. Nanga pecobai sita me ili tumpan ahok na pipin hok na poson ili tumpan nanga pamang hala bang solam sini ketang ponikum. Tapi keceng sialam bangke ake hai tuliram ronghang lam sini dam rokpo. Ake hai tuliram ronghang siam ake hai lo alang lipam doctorate degree pilo. Doctorate degree kipiya bangga lahelo kaching puramen pen lu kacari abar sai pamesen lo pamen pen lapen karbiang lo arlo ke monsam dake ining gitu ka sondavelo ka phene sondavelo kaddo kareta reng dom reng isi gitu lo pamen pen si alang li phara bangga dak doctorate degree pilo lasong bong pen jesemen bangga lu kacari amen ban lu kacari abar sai ban Seta non hek jong, ini tong hek long lo karbiang long, lapen asamang pen arlo, idoan district yang bong pen school a quality mate school kuan mema hiloma ku in silo in chaplo.
konara jila konara district office school ke menai ma ku ing chap lo hala so kang chabalong hala so al li salong